Hola, buenos días. Este video fue creado con la finalidad de informar acerca de un tema que se ha relacionado mucho con el estrés y que desafortunadamente tiene una gran frecuencia hoy en día, el bruxismo infantil. He aquí la importancia de que los padres de familia reconozcan de manera anticipada las principales características de una actividad bruxista, ya que en caso de detectarse en la infancia es posible evitar los problemas vocales que podrían presentarse en un futuro. Antes de mencionar la definición de bruxismo, me gustaría aclarar algunos conceptos. Dentro de las actividades de los músculos dedicados al proceso de masticación, existen dos tipos. Las funcionales, como comer, que nos permiten realizar esta actividad sin generar daño al conjunto de músculos, huesos y nervios. Y las parafuncionales, como morder las uñas y los lápices, que corresponden a las actividades anormales sin propósito que se producen de forma consciente e inconsciente, presentándose por la noche y de día también. La actividad parafuncional más común es el bruxismo. Entonces, el bruxismo se describe como movimientos no funcionales que realiza la mandíbula de día o de noche de manera involuntaria. Movimientos de apriete, rechinamiento, trituración o masticación en ausencia de alimento generan un trauma constante y de manera crónica sobre las estructuras encargadas del proceso de masticación, alterando los dientes, músculos y hueso. Existe una amplia variación en la prevalencia del bruxismo. Es del 70 al 80% en la población general, siendo similar en la población infantil con un porcentaje de 78%. Aunque la mayoría de las personas que padecen bruxismo muestran signos de solo el 5 al 20% de la población son conscientes de ello. Esta es una de las razones por las que es difícil determinar su prevalencia exacta y además nos hace recordar la importancia que tienen los signos y síntomas de para evitar su evolución. Entonces, ¿cómo identificamos el bruxismo? El signo más frecuente es el reportado por parientes o padres del niño cuando está durmiendo, en donde es audible el sonido de rechinamiento de los dientes. Los síntomas van a depender de la duración, frecuencia e intensidad de la actividad bruxista. Generalmente hay dolor o sensación de cansancio en los músculos de la cara y las articulaciones temporomandibulares, historia reciente de pérdida o fracturas de restauraciones dentales, sensibilidad a los cambios térmicos, en algunos casos incluso movilidad dental, fractura de cúspides de los dientes y desgaste dental que puede ser leve a grave, localizado o diseminado en todos los dientes. Incluso puede ser intenso en los dientes anteriores y causar problemas estéticos. Al progresar este hábito bruxista puede llegar a originarse una enfermedad periodontal, en donde los dientes comienzan a moverse, llevando a una rápida pérdida de hueso alveolar, hueso que retiene a los dientes. También puede evolucionar a un trastorno temporomandibular, puesto que se produce una sobrecarga sobre las estructuras, provocando alteraciones a nivel articular y neuromuscular. Aunque los síntomas musculares y articulares se manifiestan con mayor intensidad en adultos, en niños suelen ser más discretos y no todos lo presentan. ¿Por qué se genera el bruxismo? Los factores de origen más relevantes pueden actuar de manera aislada y en conjunto. En primer lugar, tenemos a los factores psicológicos. Hablamos de la tensión emocional, la ansiedad y vida estresante. También se incluyen las condiciones socioeconómicas y culturales bajo la sospecha de que algunas de estas podrían favorecer el estrés psicológico. También tenemos a los factores odontológicos, las maloclusiones y las interferencias oclusales, además de las restauraciones dentales defectuosas. También hay factores relacionados con el sueño. El bruxismo nocturno es una parasomnia, un evento psíquico que ocurre exclusiva o predominantemente durante el sueño. Este desorden es originado además por el estrés emocional. Factores genéticos también han demostrado que niños con alteraciones musculoesqueléticas y con retraso mental rechinan los dientes con mayor frecuencia. Por otra parte, en un estudio se ha encontrado que hay mayor frecuencia de bruxismo en niños cuyos padres habían tenido episodios de bruxismo en la niñez. Además tenemos factores relacionados con la salud general. Se ha descrito que niños con rinitis o asma rechinan o desgastan sus dientes con más frecuencia. Además de que algunas medicaciones pueden aumentar los episodios bruxísticos, como el uso de medicamentos en niños con trastorno por déficit de atención con hiperactividad. El tratamiento, por lo general, deberá ocuparse en prevenir y reducir los efectos que produce el bruxismo en el niño. Los padres deben conocer la importancia de las repercusiones que el bruxismo puede tener y ayudarle al niño a que se haga consciente de este hábito parafuncional y así poder reducirlo o eliminarlo.
Antes de los 6 años de edad no se recomienda ningún tipo de tratamiento. Pero cuando comiencen a erupcionar los dientes permanentes, las férulas de goma blanda pueden brindar alivio al niño, disminuyendo y distribuyendo las fuerzas parafuncionales, protegiendo así el sistema masticatorio y reduciendo también la carga en la articulación temporomandibular. También se recomienda el uso de un obturador nasal transicional como instrumento para modificar la conducta en estos pacientes. Si el niño presenta interferencias dentarias o maloclusiones, deben ser corregidas dentro de su tratamiento integral. La fisioterapia por lo general se reserva solo para los adultos, pues los síntomas musculares y de la articulación temporomandibular son muy leves en los niños y rara vez van a requerir tratamiento. Ahora que de manera general se han explicado las características del bruxismo, el cual es un hábito anormal, es fundamental que los padres de familia estén al pendiente de la posibilidad de que el niño tenga alguno de estos síntomas ya mencionados e inmediatamente vaya a consulta con el odontólogo para evitar futuras complicaciones. Gracias a todos por su atención y esperando que la información haya sido de ayuda, me despido cordialmente. Hasta luego.